Ob tug ntxhais no tuaj cem tus ntxhais no tias tus ntxhais no tham tus hluas nraug lawm. Nej saib no, tiam 21 no mas hluas nkauj hluas nraug. Cov me nyuam ntxhais no me me quav no xwb ces sib txeeb hluas nraug lawm. Saib seb os, hnub no vas thib 23. Koj tus ntawm koj mas cuag li yeej tsis muaj hluas nraug li puas yog? Koj thiaj li tham kuv tus hluas nraug nkaus xwb, koj thiaj li tsis muaj peev xwm mus nrhiav hluas nraug tham li los? Hluas nraug yeej muaj coob tab sis mas kuv paub xwb os. Nws tuaj tham kuv ces kuv tsis tham nws xwb mas, twb tsis yog kuv tuaj tham nws, tsuas yog nws tham kuv tsuas li. Tsis yog nws tuaj tham koj, koj pheej ntse nws ces nws thiaj li tsis tuaj ntawm kuv ntag. Kuv tau ntxias os. Kuv twb paub tias nws tuaj tham koj no ne, kuv thiaj li tuaj no thiaj hais koj los mas. Peb kawm ntawv ua ke na, koj yeej pom tias dab tsi ne, peb kawm ib hoob xwb, koj yeej pom tias nws nrog nraim kuv xwb na, yeej paub tias wb yog hluas nkauj hluas nraug na, es koj tseem tham nws ua dab tsi no, koj puas paub tias wb twb yuav sib yuav na. Ua pab ntxhais no mas sib ceg heev. Koj puas paub tias koj ua li no ces ua rau nws tsis xav tuaj ntawm kuv mog. Ua ob tug ntxhais no mas tuaj cem tus ntxhais no sib ceg tas zaj tas zog tsis paub tsum lawm. Koj paub tias yog tias kuv tham koj ib tug hluas nraug koj puas mob siab? Koj puas xav li cas rau kuv thiab? Ua ob tug ntxhais no mas tuaj cem tus ntxhais no sib ceg tas zaj tas zog tsis paub tsum lawm. Koj paub tias yog tias kuv tham koj ib tug hluas nraug koj puas mob siab? Koj puas xav li cas rau kuv thiab lawm na? Tsuas yog tias ob peb hnub no nws tuaj ntawm koj xwb, nws cia tsis tuaj kuv xwb na. Koj tsis txhob cam kuv ntau ntau na, tsam ib pliag ces kuv muab koj ntaus kiag tam sim no ntag. Tsuav, nej txhob sib ntaus. Tsis yog koj ntxias nws los mas.